English zibá niki nela, yó gom de language cíkibálla hoón jinis lage bóle de? Sairgán jinis lage. Ki ki hone hoi faribó sai? Ki ki? Accá, sairgán jinis lage, añí bara toratori hoi félai. Writing, reading, ar ki asé? Speaking, listening. E sairgán jinis. E hísabe añárattú só, reading. Reading óile ki añárar hátar mazé? Fora. Writing, speaking, ar uggwá ki? Listening. E hísabe añárattú hoón asé, sai añára. Añárattú hoón asé. Añára e hísabe hotá ziín hoói buzír. Añára hotá hoói farir. Duiyán bad óiye. Ar ekkán ki asé? Writing. Warahmatullahi wabarakatuhu. Toi añárar iskulor nam óilde Future Guide Academy. Iskulan asé Baluhali 2 mazé, Camp 11 mazé eriya. Toi aijja añára Rohingya Koumi Fonnar Boardor torfottún añára kaidar buk ókkol gorí failam. Yián añára mana faiyí ekkán, yiánolla beca beci cúkuriya. Ar ekkán de asé, añára Rohingya koum zeéndin así, itará mana aiyóre, rot diyóre, añárar báca uwá añáráre dibolla bóliyóre eddúr mehénnot goijjé de yiánor beca beci cúkuriya. Gorá foittó añáráttu, kintu goijjé gái tará. Ibá uggwá eén cíc, ze cíce niki tuñí Ruáingga, aññí Ruáingga, tar uggwá koume hoódde tuñí Ruáingga hoódde ri, tuñí Ruáingga hoilé hoódde tuáñr language dahó sai. Te thaim mazé añára bazi zaitam boi. Kiyá añáráttu uggwá ki no accíl de hétolla? Báca uggwá reading uddá writing de asé ki no accíl de hétolla? Language no accíl de hétolla. Tohón yián beca beci cúkuriya Rohingya National Education Board zibá asé, ibár torfottún aziya kaidar zibá buk asé, añára FG iskulor mazé prai 350 fuaindóre aiyóre diyé gái de yiánolla bóli taráre beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hás gorí ore aññí aiccí de Rohingya National Education Board, zeén niki añár fisóttu onora leká deká zar, zaga yiánottún aññí aiccí onorar iskulot mazé. Onorar iskul yiánor nam óilde Future Guide Academic bóli hoiyóre ekkán iskul. Yiánot mazé tokriban 300 foijjonto student ókkol asé. Athá class ottú lóti cúru gorí añárar hotá mazé hoór dóti gele 10 class foijjonto asé. Yáni grade 1 ottú lóti ore grade 10 foijjonto ore asé, yiánor mazé fora foré. E onorar mastor ókkol asé, onoralla ekkán beci cúndoijja jinis ore basi ore onorar mumor hálot ore sai ore, onorar future ore sai ore ekkán jinis ore ainné, yián óilde añárar zubanor lekár fonná. Tar mani iyó ekkán añár identity. Zeén niki tuáñr nam Rofik, Jobbor, íin ekkán tuáñr ki identity. Like this, endilla óre de añárar identity ki, añárar language or writing, leká zibá niki asé, eggúa yián ekkán ki añárar identity. Añárar lungi fini, añárar ki culture ókkol. Ei hísabe culture mani yián, ude culture de no, fuar fuar yián añárar ekkán identity, añárar forisoy. Doloin, moloin, zeén niki óre Rohingya Cultural Association Memorial Center. Yiánor mazé Rohingyar culture or babote bout jinis ókkol no óre, ín fottí ekkán jinis Rohingyar ki hoi fare né? Identity, Rohingyar forisoy. Rohingya Arkanor mazé bout lamba cómoi tará zindigi goijjíl, yiánor mesal, yiánottú sailé mottor buzí faribó duniyar mazé Rohingya hodún alok koum, oinno koum loi bazá nai. Ehón aiyí tóile, añára alok koum dóite gele añárattún zubano alok. Añára ela hotá hoidde bade di, aññí hotá hoidde inore zodi English or mazé hoitam, tu tai, mui tai, zehón uthile gorí English ot hoitam buli. Tuáñra ere fuain asé de bútore hozone buzita. Yáto ba Borma hotát toi, yáto ba Mog hotát mazé hoi, yáto ba Bangla hotát toi. Tuáñra howá fuain asé, howá fuain asé buzita. Mesal hísabe buzileyó, fottí ekkán jinis tuáñra no buzita, añáttu zeéngorí buzaito mone hoó, eéngorí aññí tuáñrare buzai no faittám. Kintu aziya ibá añár zuban de hétolla, aññí tuáñrare hoi farir, buzai farir. Tar mani añár zubanor mazé zodi asé leká, leká loi zodi añára tamam ókkol fori faittám, history ókkolore zodi fori faittám añára, kintu math ókkol ziín niki taunca buli hoó za, ibáre zodi añára hísab ókkol iín zodi añárar zubanor mazé lekí edde fori faittám buli ore, añára taunca hondilla asanor sáte buzitam. Ehón tauncar fosno uggúa goríbolla añára boi zodi gele, ekkíni gorí dóro mikká zodi gele, ibá añára no gorí durme mela de félai. Yáto bade asé ehón netor mazé, netor zobana ói giyé, netor mari aní. Iínore zodi mastor ókkol zodi añárar fonná diyore zodi buzaito buli ore, añárattú beci asanor sáte, math ók héndilla duniyar zedún niki technology r babote jinis asé, ín beggín añára buzi faittám. Onora soón, oinno oinno koumor bútore boro boro elómdar ókkol asé, ítara pilot, onora pilot hoilé to bála gorí sino, ín ítara soloiya, ei hísabe soloiya hoódde jinis iánore sini de añára. Ei hísabe í banaiyé de uggúa zibá niki engineer asé, íte añárar dhoilla insán no né, íte keéngorí jinis ínore banai fare de. Añára te ín dúrottú keéngorí uçór hoiyóre añára neeliyóre górottu neeli engori sai de. Ín keéngorí banai faijjé? Honó Rohingya bái pene peling añára banaiyum endilla hoiyóre, peling banaiyum hotá bad do, holomor nifódde Rohingyar bútore honó ekzone banai faijjé né? No, kiyólla fari, yián honó añárar komzuri de noó. Añára sailé añára faittám. Kiyólla no fari de hoi faro né? Añárare elóm foribálla Bormar sorkare de, Bormar government lóti loiyóre, Bormar mazé zedún niki Mog koum lóti loiyóre, Hindu, Borgua zedún koum asé, Rohingya Musolman bade, koum ín fottí ekzone Rohingya ókkolore elómottú mahrum goijjíl, elóm fore dóite gele koum íba Unnoti ó koum íba dec uggwar mazé, dec iyanore kobza gorí fare, dec iyanor mazé ócor gorí fare de jinis iyan hono zane. Oinno oinno koum ókkole zaniyóre Rohingya koumore elomottún mahárum gorí, university ókkolor mazé za ziín niki asé, iínoré bondó gorí diyé, onora kúb bála gorí zano. Onora hono gura gura fuain ni, onorattún óre de, Arkanottú óiye de, tuáñrattún buddí óiye. University zai no fare, tar mani 10 kelas óibar de, ér oddo, ziín niki giyan mazé asúra fuain ókkol accíl, seragiri ókkol, mastor ókkol, ziín niki government or mazé kessú sóorit accíl, iín oddo asté asté félai diba zar. Aite aite andole dui ekzon, fara mili dui ekzon lot táiba, tuñí endilla fod óti gile. Saf gorí hamai félaiye. Tar mani añárar elomottún, foila cúrur mazé elomor gujja mari félaiye, to toi ze ítarattún añárare genocide goitte, añárare rape goitte, zedún niki word asé, goijje de ún beggún goitte asanor sáte tara gorí faijje, hono ekkán baza sára. Kiyólla oinno uggwá koumore tuñí endilla zulum gorí so, ítara dewalot dhoilla gorí engori tiyai tákiba. Engori tiyai táibo. Añárare duñrai de ho bosór lage na ek dine. Ekkán dine ude añárare ek dine bair gorí diba ze kiyólla elom sára koum de hétolla buli añára elom sára koum, elom sára koum banai félai de hétolla buli decót kengori táki unde, hon hon torika estemal goille decót táki fari de jinis ín añára no zaintam. Ehón onora zodi fonna un foro de óite gile, fonna un loiyóre onorar beca beci faida. Hók hotá jinis ór video lamba óibo de hétolla buli óre onorar maicá kussú añárar dase hoibo. Añára inore yó funiyum. Tar uore yó añára kussú jinis onorare koumi fonnar board or torfóttun accíl hísabe óre kussú kitab ókkol ín diye. Kitab ín loiyóre añára félai no goijjum, kitab ínore ki goijjum, sóoli rakiyum, ínore foijjum. Ínore foitte onorar zehen beci bála. Kiyólla onora fonna forodde hétolla buli óre. Onora chemistry, bio, physics, ín no foro onora, toonca, ínore no foro, ínore zodi tuáñra loi faro de óite gile, ín tuáñra cíkka mazé ín fonna óddo no. Kiyólla íba añárar zuban de hétolla. Tuáñrattú ude fori zana foredde, huruf fori zana foredde, mani zana foredde. Tuáñra 10 kelasor noiya English nelai de héçe, tuáñra kúb bála gorí zano. Noiya English ziba niki nelai, hé gomma de language cíkibálla hoán jinis lage bole de? Sairgán jinis lage. Ki ki hone hoi faribo sai? Ki ki? Accá, sairgán jinis lage. Añí bara tora tuli hoi félai. Writing, reading, ar ki asé? Speaking, listening. Ei sairgán jinis. Ei hísabe añárattú so, reading. Reading óile ki añárar hátor mazé? Fora. Writing, speaking, ar uggwá ki? Listening. Ei hísabe añárattú hoán asé, sai añára. Añárattú hoán asé. Añára ei hísabe hotá ziín hoi buzir. Añára hotá hoi farir. Diyan bad óiye. Ar ekkán ki asé? Writing and reading. Writing hoódde, writing and reading. Writing hoódde óite gile one leká. Leká íba tuñí automatic Burmese English lekór. Tuñí lekí faro íba tuáñttú íba tuáñttún. Tuñí mun na bun tuáñr bútore goilla asé. Ar ek borat asé de no buzó. Ei hísabe tuáñttú ziba niki fora asé, fora íba zano de óite gile ér ar moto zaire. Hínottú brushes gorí tara thaile nelai. Sairgúa ziín niki hoi hínottú brushes gorí tara thaile ókkol nelai. Hé thaile hínor mazé ki ki asé? Endilla allara, na niki? Macá tara kúb bála gorí macá zane. Ótte ene tuáñr, toi hé hísabe jinis ín beggín añárar bútore asé. Añárar donor bútore asé. Tuñí zodi ude huruf punore fori faro de óite gile, tuáñttú zainte beci asan, tuáñttú meni laibo ne, ehón lamba mikká uggwá word hoiyo, macá zibar mani ki, emottú hoiye fora giyói, amottú giyói, ura tara hailla hoi zone hoibo macá be. Fora giyói hoibo, ya tuáñr bari maribo, tuáñttú hobor tore hoiye re. Ebela tuñí zodi Rohingya fonna zano de óite gile, gura guri thuk faijjo. Ze hono ottót mare tuñí ki gori fariba? Fori fori zor, paragraph uggwá fori fori zor, akromon uggwá fori fori zor, hé tuñí mare tuñí amottú gore, mani só tuáñttú monot tákibo. Ibar pronunciation hondilla gori ki gore, ar tengdua hondilla gori nela diyan tuñí bála gori zani fariban. Hétolla beca beci faida asé. Onora añárar koumor mustakbal, añárar koumor future óile onora, añárar koume báfa sinta gorodde ehón onorar loi. Añárar ziín niki añárar dhoilla youth ókkol ziín niki borbad giyé de ottó asé, ín añára borbad giyé de. Tuáñrar uzu sair de asé, añárar muúntu ziín niki báiyain ókkol asé, ítaralla tuáñra haz goriba de. Hétolla buli tuáñrattú fonna íba fori de asé, añárar koumore andaijja zagattún foórot ana foribo. Añára ehón así de hoçé añárar bútore. Añárar foórot nela foribo, hontarattu ín, onorar uore hók boni dibi. Onora fonna foredde hétolla. Utarar uore hók no boni dua, ze tara añárar dhoilla rasta rasta dheng sak gorer, dhoilla bodhoilla ham gorer, ítarattú hók no bonibo. Kiyá ítara kussú no zane de hétolla buli. Tuáñrar to zano, tuáñrar fottí ekzonor uore ekkán ekkán responsibility boni dibi. Zeénke añárar mastor tarattú boni. Ítara fonna foijje, ín tuáñrar uore foron, ar ekkán hók bone, naki no ze? Ítara zaite buli tuáñra no fare, hoito Allar dórattú basibálla buli, ítara ziyán goijje yíanore foradde. Bormis foille Allare sini fare, English foille sini fare Allare, Bormisor maze Kuranore translate goijje asé, Englishot asé. Rohingya fonna diyo Kuranore, Hadisore translate goijje endilla netor maze onora dekor, onora dhake fazore forot diyo onora dekor. Te onora Kuranore cíki fariba, Hadisore cíki fariba, hétolla buli ore. Añára beggúne, añárar fonnare fori, añára duniyare fori sodi, añára hodún en koum, añárar dase endilla zulum gori fonna foitto no de, loitto soitto no de jinis añára zaher gori faijjum de, añárar fonna fori de gile alok bori fori sodi faijjum de. Tóile añí hotare eddúre céc gori dim, hono hota zoriya dite onora dile duk faire gile, Allar waste kema gori diban. Assalamu alaikum wa rahmatullah.